Sebatas mana boleh berteman wanita dengan laki-laki bukan mahram? Apakah boleh buka puasa bareng, peugét reuni-reuni, berkumpul dengan kawan-kawan lama? Nyan keuhinan etika nyan tanyoe seubeuna jih, dalam hubungan interaksi nyan teutap na batas-batas. Ndak boleh batas-batas, melewati batas-batas yang halal sehingga trok bak batas haram, trok bak hal haram, nyan hanjeuet interaksi. Ha. Nyan seubeuna jih peureulée iéleumé. Cuma nyang beutateupeue lé geutanyoe, meunyoe hana iéleumé keu jeuet, cok garéh hanjeuet jih lé. Arti jih meunyoe hana tatu'oh batas-batas nyang halal, tinggalkan. Meunyoe bak peugah lagée ureuëng peugah haba cit. Falyaqul khairan aw liyasmut. Kalau berkata, berkata yang baik. Geutanyoe hana tatu'oh teuh nyang beutôi nyang baik, ka keuh iem ju mantong. Tapi lam interaksi nyan na banyak aturan seubeuna jih lam Islam. Maka siapa pun melakukan persahabatan di dalam antar sesama jenis atau lain jenis, nyan harus tahu aturan. Tetapi meunyoe ka di dalam dua jenis, nyan ka beda lom. Ha, ka beda lom, leubeh brat lom geupeugét aturan. Ha, lheueh nyan, peue lom kadang-kadang. Kadang-kadang, setiap pribadi yang melakukan interaksi jamaah inan ramé-ramé, kumpulan ramé-ramé, reuni atau sebagainya, ha, kadang-kadang na status-status yang berbeda. Nyang ureuëng inong peurumoh gob, nyang agam lakoe gob. Seorang istri ada aturan sebuah rumah tangga. Teubiet i rumoh mantong hana izin, geukutok lé malaikat. Trok ngon lakoe mantong u rumoh meunyoe hana izin lakoe, han geubi buka pintoe rumoh. Kan keutat lom. Maka di dua sisi itu tergantung status berbeda, status berbeda aturan. Nah, aturan pribadi selain aturan umum. Maka lebih baik hindari kalau tidak tahu ilmu teuh hak dan kewajiban di dalam pertemanan.